Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tlâo, mơ̆ng guang tơjuh hrơi tal dua amăng thun đăo. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang, črăn 3 mơ̆ng glông 1 truh pơ 6. Lơm anŭn Yêsu Khua mŭt dơ̆ng amăng sang jơnum, ƀơi anŭn hmâo sa čô čô tơngan. Hăng gơñu dŏ krăp lăng su Yêsu Khua pơsuaih pô anŭn amăng hrơi Sabat mơ̆, kiăng kơ ƀom Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ pô čô tơngan: Tơgŭ bĕ, nao pơ tŏng krah anai. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Hrơi Sabat, phiăn ngă hiam ƀôdah ngă sat, pơtlaih ƀôdah pơdjai mơnuih? Samơ̆ gơñu dŏ iăt lơleh. Rơañ tlang jum dar gơñu bơngot yua kơ pran jua gơñu khăng arăng. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Dang bĕ tơngan. Pô anŭn dang tơngan, hăng tơngan ñu jing hlao. Laih tơbiă ƀing Pơčơlah pơƀut mơtam tôm phung Hêrôđê pơčrông sai ngă kơ Yêsu Khua kiăng kơ pơrăm ñu. Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hiăp Adai hrơi anai brơi tôm ta. Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ sa čô čô tơngan. Samơ̆ ƀing pơkŏn ƀu kiăng ôh Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ ƀing duăm ruă, ƀing tơnap amăng hrơi Sabat. Yua kơ hrơi Sabat pơdơi tui phiăn ană Israel. Samơ̆ Yêsu Khua ñu pơtô tơlơi sĭt biă anai či laĭ phiăn yua kơ mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih yua kơ phiăn ôh. Anŭn yơh amăng hrơi Sabat pơjing tơlơi hiam, ngă bruă hiam gum tơyŏng. Samơ̆ ƀing pô ƀu hmâo pran gưt Khua Yang Adai, ƀu hmâo pran khăp kơ Khua Yang Adai, ñu kŏm, ñu ƀu brơi ôh. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu rơngot biă mă tơlơi anŭn. Hăng pran jua ñu khăng, ñu ƀu čơkă ôh Yêsu Khua. Anŭn yơh Yêsu Khua pŏk lăng pran jua ta, ta pơčơkă bưng pơtlaih, samơ̆ ană mơnuih ta ƀu kiăng ôh krư̆ pran jua ƀơi anăp Yêsu Khua. Ta kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta tui gưt kơjăp kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ta pŏk akŏ lu tơngia ƀing ta, ƀu ta tŭ tơlơi Yêsu Khua pơtă, tŭ bưng pơtlaih, tŭ tơlơi hơdip, tŭ Jua Mơyang, brơi kơ ta hmâo tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip hlŏng lar. Kwưh rơkâo Yêsu Khua pơgang ta nanao mơ̆ng kơdrưh yang sat. Brơi ta pŏk pran jua ta, akŏ lu tơngia ta đơ̆ng pơtŭ bưng Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ta. Bơni Yêsu Khua abih pran jua ta.